كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Ткъа салафисташ, салафисты, уьш муьлш бу, салафия бохург хӀун ду аьлла, хаттарш ду, тӀаккха хӀокху группе чу деана ду. Ассаламу алейкум, такой вопрос. Те, кто следует за Кораном и Сунной, те, кто следует путь пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, его сподвижникам, за табиинам, как их называют, салафитами? И салафиташ уьш муьлш бу, и хӀун тоба ю? Есть ли хадис и что-нибудь, то я не успеваю, кто такие салафиты? ТӀаккха цу хаттарна жоп а жимма дахдийр ду вай. Салафисташ уьш муьлш бу аьлча, салафия боху ша, салаф боху хӀун ду? Салаф боху иза хьалха дӀабахана берш бу-кх. ТӀаккха цу юкъа богӀу асхьабаш, уггар хьалха богӀуш, цу юкъа богӀу табиӀинаш. Цундела салаф боху ша и боху ду. Салафия боху иза цаьрга отнести берш нах, то есть царна тӀаьхьа богӀуш бу шаьш бохуш, иштта эцу маьӀнехь деана ду иза. ТӀаккха и салафия вуьшта ша ахьлу сунна вал джамаӀа олу, ахьлул хьадис олу, ахьлул асар олу царах. Иштта маьӀнаш ду цунна. ТӀаккха дуккха а хьадисашкахь деана, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдоккхуш, шен хан гӀолениг ю, цул тӀаьхьа шел тӀаьхьа, цул тӀаьхьа шел тӀаьхьа богӀуш болчеран хан ю аьлла. «Хайрун наси къарни», аьлла, уггар гӀоле болу нах шен заманахь берш бу. «Сумма ллазина ялунахум», цул тӀаьхьа царна тӀаьхьа богӀуш берш. «Сумма ллазина ялунахум», цул тӀаьхьа царна тӀаьхьа богӀуш берш. «Сумма яджиу акъвамун тасбикъу шахадату ахьадихим яминаху ва яминуху шахадатаху». Цул тӀаьхьа царна тӀаьхьа богӀур бу цхьа нах, тӀаккха шайн тоьшалла дуйла хьалха болуш, шайн дуй тоьшалла хьалха дуьйлуш аьлла. Иштта аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ал-къарну ллази ана фихи, сумма ссани, сумма ссалис», аьлла. Сахьихь Муслим чохь ма дарра. ГӀоле йолу хан, гӀоле йолу зама, уггар гӀоле нах иза шен заманахь берш, цул тӀаьхьа йогӀу зама, цул тӀаьхьа йогӀу зама аьлла. То есть сахьабаш, табиӀинаш, атбаӀу табиӀин. Уьш бу-кх вайн салаф, то есть хьалха дӀабахана болу Ӏелим нах. Царна тӀаьхьа дазар, царна тӀаьхьа вогӀуш верг иза салафи хуьлуш ву-кх иза. ТӀаккха имам Ахьмада ма аллара, АллахӀа къинхетам бойла цунах, шен Усулу сунна олуш долчу жайнехь, цо боху: «Усулу суннати Ӏиндана ат-тамассуку бима кана Ӏалайхи асхьабу Расулиллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вал икътидау бихим». Тхойна гергахь суннат асл хӀун ду, суннат баххаш хӀун ду хьуна аьлчи, иза Делан Элчан асхьабаш шена тӀаьхьа хилла долчу хӀуманах тасабалар, царна тӀаьхьа базар, и ду-кх боху цо. Цундела Саффаринис боху: «Ал-мураду би мазхаби салаф». Салаф бохучух лууш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, «ма кана Ӏалайхи сахьабатул кирам». Иза лераме хилла болу асхьабаш шена тӀаьхьа хилла долу хӀума ду-кх иза. «Ва аъяну табиӀина лахум би ихсан». Иштта табиӀинаш, царна диканца тӀаьхьабаьзна болу, ва атбаӀухум, цу табиӀинашал тӀаьхьабаьхкина болу атбаӀу табиӀинаш. Ва аиммату ддини мимман шухида лаху бил имама ва Ӏурифа Ӏизаму шаънихи фиддин. Иштта наха тоьшалла дина имам ву аьлла, шайн болх, шайн дозалла динехь нахана гӀардевлла болу имамаш а шайна тӀехь болу хӀума. Иза ду-кх салафшийн мазхаб, и бу-кх салафшийн некъ. «Ва талаккъан насу каламахум халафан Ӏан салаф». Наха церан къамел хьадеанарг хьалха дӀабаханчаьргара тӀаьхьабаьхкинчара хьа а оьцуш. «Дуна ман румия би бидӀатин ав шухира би лакъабин гӀайра мурдин мислал хавариджи, вар равафиди, вал къадарийяти, вал мурджиати, вал джабрийяти, вал джахмийя, вал муътазила, вал каррамийя ва нахьва хӀаулаъ». Амма бидӀатца шайна кхоссарийна хилларш, бидӀатца гӀарбевлла хилларш, хавариж санна, рафидийча санна, шииташах, къадарийча санна, АллахӀа къадар отрицать деш хилла болу, муржиийча санна, тӀаккха Ӏамал ийманах яц бохуш болу, джабарийча санна, тӀаккха АллахӀ Дала массо а хӀума лахь а ца лахь а стагана тӀеяздина ду, цунна цхьа а харжам битина боцуш бохуш болу. Джахмийча санна АллахӀан сифаташна инкарло еш болу, АллахӀан сифаташна искажение еш болуш болу, хуьйцуш болу, цуьнан маьӀнаш галдохуш болу, муӀтазилийча санна, каррамийча санна, уьш биссалц, уьш бац хьуна боху салафашах. Уьш салафашах бац хьуна, эцу юкъа ца боху хьуна уьш боху. Иштта цо салафийчех, салафашах, ахӀлул асар олу царах. ТӀаккха Ар-Разис ма-аллара, Абу Хьатим Ар-Разис ма-аллара: «من علامة أهل البدع», бидӀат охӀлан Ӏаламаташах хӀун ду хьуна аьлчи, «الوقيعة في أهل الأثر». Асаран охӀланна царна Ӏиттарш яр, царна еппарш яр ду хьуна аьлла. Асар бохуш дерг хӀун ду? То есть вайна буха йисина йолу лар ю иза, вай дика дӀабахана хилла болчу сахьабашах, табиӀинашах, царна вай тӀаьхьадазар. Цундела ахӀлул асар олу царах, то есть асаран тӀаьхьа богӀуш берш, то есть салафашна, табиӀинашна царна тӀаьхьа богӀуш берш олий. Имам АвзаӀис аьлла иштта: «اصبر نفسك على السنة». Суннат тӀехь хьайн дегӀ собаре латтаделахь, «وقف حيث وقف القوم». Нах севцчехь сацалахь, то есть салафаш, къавм бохуш дерг кхузахь, салафаш севцчехь сацалахь, «وقل بما قالوا», цара аьлларг алалахь, «وكف عما كفوا», уьш севцинчу хӀуманах совцалахь, «واسلك سبيل سلفك الصالح», хьайн дика хилла болуш болу салафашна тӀаьхьа вазалахь. Имам АвзаӀи салафу салихь аьлла хьахийна. «فإنه يسعك ما وسعهم», царна кхачаме хир долу хӀума хьуна кхачаме хир ду хьуна аьлла. Иштта аьлла цо: «عليك بآثار السلف», салафашна тӀаьхьа вазалахь, цаьргара диъчу хӀуманна тӀаьхьа вазалахь. «وإن رفضك الناس», наха хьо юхатохахь, наха хьоьгара иза тӀе ца эцахь, «وإياك وآراء الرجال», хьо ларлолахь нехан хетарш, нехан мненешах, «وإن زخرفوا لك القول», хьуна цара иза мел чӀогӀа маттаца хаздахь а. Иштта имам Абу ИсмаӀил ас-Сабунис аьлла шен жайнахь «Ӏакъидату салаф асхьабул хьадис» аьлча: «ويقتدون بالنبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه الذين هم كالنجوم». Уьш, и салафаш, Ӏакъида асхьабул хьадис, ахӀлу сунна вал джамаӀа, уьш элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тӀаьхьа бовза уьш, цунна асхьабашна тӀаьхьа бовза уьш, «الذين هم كالنجوم», седарчий санна хилла болу шаьш. «ويقتدون بالسلف الصالحين», дика хилла болчу салафу салихьан тӀаьхьа бовза уьш, «من أئمة الدين وعلماء المسلمين», ва бусулба дин имамашна, даккха бусулбанийн Ӏелам нахана, «ويتمسكون بما كانوا به متمسكين من الدين المتين والحق المبين». Иштта и салафаш шайна тасабелла хилла болу чӀогӀа долчу динах, билггал хилла долчу нийсонах, цунах таса а ло уьш, царна тӀаьхьа баьхкина болу и салафаш. Иштта имам Барбахарис аьлла: «والأساس الذي تبنى عليه الجماعة», джамаӀа бохуш долу, джамаӀа шена тӀейогӀуш долу хӀума хӀун ду хьуна аьлчи, ахӀлу сунна вал джамаӀа олу-кх дукхахболчара. Муьлш бу джамаӀа? «هم أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم». Делан элчан асхьабаш бу хьуна уьш. «وهم أهل السنة والجماعة». Уьш бу хьуна ахӀлу сунна вал джамаӀа. «فمن لم يأخذ عنهم», цаьргара шен дин хьа ца эцнарг, царна тӀаьхьа вогӀуш воцург, «فقد ضل وابتدع», иза баккъал галваьлла хьуна, иза бидӀат юкъадаьккхина хьуна цо. «وكل بدعة ضلالة», хӀора бидӀат а тилар ду хьуна аьлла. Цундела стаг тахана салафи ву ша бохуш дерг хӀун ду, сахьабашна, царна тӀаьхьа вогӀуш ву ша бохург ду иза. ТӀаккха дика хилла болу вай хьалха дӀабахана болу салафу салихь, тӀаккха имамаш шайн къамелехь Дала ма-дарра, салафу салихь, царна тӀаьхьа бовзуш бу шаьш боху цара. И ду АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла вайна тӀедиллинарг, вай элчанна тӀаьхьадаза дезаш хилар, цуьнан сахьабашна тӀаьхьадаза дезаш хилар. АллахӀ Дала боху: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». Делан элчангахь ма дара шуна хаза масал боху. «لمن كان يرجو الله واليوم الآخر». ТӀаккха АллахӀе, къематдене сатуьйсуш болчарна, «وذكر الله كثيرا», АллахӀ Дела дукха хьехошчарна. Ибн Касирас аьлла кху аятан хьокъехь: «هذه الآية أصل كبير في التأسي برسول الله صلى الله عليه وسلم في أقواله وأفعاله وأحواله». ХӀара доккха боккха бух бу хӀара аят, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, вай тӀаьхьадаза дезаш хилар цуьнан дешнашкахь, цуьнан белхашкахь, цуьнан хьолашкахь. «ولهذا أمر الله سبحانه الناس بالتأسي بالنبي صلى الله عليه وسلم». Цундела АллахӀ Дала омар дира хьуна нахе элчанна тӀаьхьабаза аьлла, йовмал ахьзаб, Ахьзаб олучу дийнахь, фи сабрихӀи, цуьнан собар хиларехь, элча санна собаре хила аьлла, ва мусабаратихӀи, ва мурабататихӀи, ва мужахӀадатихӀи, ва интизарил фаражи мин раббихӀи. Собаре хила аьлла, цо санна рибат латае аьлла, цо санна жихӀад де аьлла. Иза санна Делера аттонга сатуьйсуш хила аьлла, АллахӀ Дала омар дира хьуна боху, элчанна, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьаваза аьлла. Цундела элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхина вайна, иштта нах тила буьйлабелча, бидӀашна юкъадаьлча, хӀун дан деза аьлча, элчано билгалдаьккхина: «Фа иннаху ман яӀиш минкум, фа саяра ихтилафан касира». Баккъалла а шух хене ваьллачун дуккха а тайп-тайпана башхалла, къийсамаш гур бу шуна, кааннахум къалу: «Кайфал Ӏисмата, я РасулаллахӀ, ва кайфан нажа?» Цара аьлча санна цу сахьабаша: «ХӀай Делан элча, тӀаккха кӀелхьара муха довла деза шаьш?» аьлла. Иштта аьлча санна цара, элчано жоп делира-кх. Царна и дагадахь, церан и хаттар даг чохь хиллехь: «Фа Ӏалайкум би суннати». Шуна тӀехь ду-кх сан суннатан тӀехь дазалаш. «Ва суннатил хулафаир рашидинал махӀдийин». Дика хилла болуш болчу имамашна, виъ халифан тӀехь дазалаш аьлла. Церан суннатна тӀехь дазалаш аьлла. БагӀавис боху: «ФихӀи ишаратун ила зухурил бидаӀи вал ахӀваъ». Эцу хьадисехь билгало ю вайна бидӀаташ а, дегӀан безамаш а нахана юккъехь баьржар хилар. «Фа амара би лузуми суннатихӀи». Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, шен суннатах тасало аьлла омар дина вайна, «ва суннатил хулафаир рашидин», дика хилла болуш болчу халифаша суннатах тасало аьлла, «ваттамассуки бихӀа би аблагӀи вужухӀил жадд, ва мужанабати ма ухьдиса Ӏала хилафихӀа». ЧӀогӀа тасабаларх, уггар чӀогӀа и дин дӀалацарх церан суннатах тасало аьлла вайга. ТӀаккха церан суннатан, элчан суннатна дуьхьал догӀуш долчу хӀуманна и Ӏаддита аьлла омар дина вайга. Цундела салаф бохуш дерг иза ахӀлу сунна вал жамаӀа бохург цхьаъ ду иза, асхьабул хьадис, ахӀлул хьадис, ахӀлул асар, салафу салихь, салафия, асария. Шадерг цхьана маьӀна ду иза. Салафу салихь бохуш вай хӀинца даьхкина долу имамашийн къамелашкахь деара дика хир болу салафашна тӀехь даза бохуш. Уьш вай даьхконца дитина мел дукха ду уьш кхин а. Цундела и салафия бохуш берг, и салафисташ уьш элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат тӀехь бозуш берш бу. ТӀаккха иза элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат, цуьнан сахьабашна, табиӀинашна тӀехь бозуш берш бу уьш. ТӀаккха тавхьид, Ӏакъидатехь хуьлийла иза, гӀиллакхашкахь хуьлийла иза, нехан юкъаметтиг лелорехь хуьлийла иза, массо а хӀумангахь элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀехь бозуш берш бу уьш, шайн ницкъ ма-кхоччура. Бакъду, салафаш, шаьш салафисташ бу бохучарна юккъехь галваьлларг карор ву, тӀаккха къа деш верг карор ву, кхиниг карор ву. Царна юккъехь дузуш долу гӀалат дуьйцуш дац вай, я дарахь салафисташ хир ма-безза болу салафисташ уьш буьйцуш ду вай. ТӀаккха царна тӀехь волуш верг иза салафи ву-кх. И ву-кх и салаф. Салафи бохуш дерг и ду-кх иза. ТӀаккха АллахӀана Ӏазза ва Жалла цхьаьна Ӏибадат де боху цара, АллахӀца юкъа меттиг цхьа а юкъа ца луьйтуш. ТӀаккха посредникаш ца хӀиттош. АллахӀ Ӏазза ва Жалла цуьнан сифаташ, АллахӀа ма-хьахдар, тӀаккха цуьнан тахьриф яр доцуш, тамсил яр доцуш, и АллахӀан сифаташ галдахар доцуш, цуьнан харц маьӀнаш дахар доцуш, ма-дарра АллахӀ Дала сац, ма-дарра сацаде боху АллахӀан куц хӀоттор доцуш, иштта Ӏакъидат ю церан. БидӀаташ, наха керла юкъадаьхна долу хӀуманаш уьш Ӏаддита боху. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийна доцуш дерг ма леладе. ТӀаккха шадерг эцу хӀумане кхойкхуш ду-кх. И ю-кх и, доцца аьлча, салафия бохучун маьӀна. Валлаху таӀала аӀлам.